Talo falawal nei fu estonga fua lona luas fuluono Januari ai o le whaau poponga o tala lau le tio Polynesia. I tala tuli loa ua fasilingi ai le tamaita i loa ia le fionga amiru lui o le maunga lui loa. Le whaatinonga o le ngā luenga a whaamasino o le whaamasinonga o palota talu maile solulo le vai aso talu ai. Whaatatau le mata upo le tu malo o whale ali li tasi le whaatanga ai o le mōli mau e le o mawane. O le fionga le loia sili Chief Justice Satiu Simativa Perese ma Justice Clark o whaatautaia le nei mata upu. Ma li potia mai le tala moa media le tala noa tu sa o lavo le loia le sui pa le mia to e lupe po mulinuku o ne semo le sunga a miro lui. Ma ia fasilingi ai le whaatinonga o le whaasalonga o ngā luenga whai le whaamsinonga. Ma fina watu miro le whaasanga ile mōli mau a le pangatele a lema mai le tutangi a tui loma la niselo tala meko. Na tau ele pangatele o mōli mau e to o lua le ele i o atu o malili ma whaangoto. Na whai atu ia te ia sa abatu le la se lauli masfuta la mai le tangata o masalomia o se agent a toi lupe. Ile li poti lava le o ta uai o le fi naua le lo ia toi lupe Miss Miro Lui o le whamtalanga a lema o tala whaalongo mai le te tauna taliaina. Peita e manatu le whaamsino sili a fionga Justice Perese o le mta upu lea whaaltu la fono e mawhai le whaamsinonga o na whaonga tala whaalongo. Ma whaamanatu e Justice Clark ya Miss Lui le vaenga tasi luono pui pui tolu le tulafono palo talu o ta siva e ono su e le whaamasinonga le tangata e mana umia ono o atu. Po o le tangata o le whaamasinonga e ui e le o vala aua le nā tangata pe su e ina foi e le party to the petition. O le la sangana ta ue Justice Clark e iai le malo si angal whaamsinonga e whaatino ai. Na whinaul tamaita i loia Miss Lui i le pito tasi o le vaai al whaamsinonga. Peita ina whaamanatu atu fo i le whaamasino i le tamaita i loia ana whaamtalanga o lo whaia. Ma whaalava atu iai le whaamasino sili Justice Perese e whaamanatu ia Miro Lui o lo o iai tua inga e soli tu la fono o whaatinonga o le filfilinga. Ma whaapea o se mea e whaingofie. Ai tali Miro e le o whai atu e whaingofie o lana maita we pito tasi. Fua ele awala o lo o tulilo ai e le whaamsinonga e langolango ai le mōli maulea. Ma to e whaamanatu atu fo e Justice Clark i Amira Lui. Wa umau na tau e manili ma whaangoto i le mōli mau o masalomia le avatu e le eche na to e lupe o le tupe i ala ua. Peita i manatu le whaamsino sili o lo whaapea mai le loia e pito tasi le ai le whaamsinonga. Ai to o lua mōli mau e le o atu i le whaamsinonga. Ma e le o langolango ina fo i le isi to onus fulu la tau te le i usta i al polo inga a le whaamsinonga. E manatu fo i le whaamsino sili. E le itali le itu te e mai a tapu ni mai le mata upu ona sa whaapea e le italia e le whaamasinonga mōli mau whaalongo. Peita ai na tau e la lau David Fong mo le ofiso le loia sili. E le o se mea FOU le talia o mōli mau whaalongo. E pei ona la tau avatu i le whaamsinonga. Ma ia whaamanatu i le whaamsinonga le taimi o mata upatau palota o tatau ona tapu nia le ua 5 masina talu ona umal palota tele. Peitai. Na whaamanatu e Justice Clark i le sunga la lau. Le palota le lua o ta sione iei fo i mata upu na tausanga ato a lava whaato a lau whaai unga. Mai le o se mea FOU. Mai o le mta upu lea e le masan iai. Ua whaatali ai nei le whaai unga al whaamsinonga. E se furu tolu i tū malo o Samoa o le awhaatino i le ngā luenga whaasolo. A le taumanga moe pupu ngā tia po le SVSG, Samoa Victim Support Group, i le taua whaawau o le tau fio sawangai a inga manu. Peta i le o tamua le nei fo i tau mawhainga, po se isi la sanga i le tū malo o anoa maalua. I le ngā luenga whai whaatasi ma malo au whaatasi le United Nations Trust Fund. E pei o nā loa iai, le whasanga inga i le vau le tū malo o anoa maalua, ma le tei fono le SVSG le fionga mapusua tania to iloa i le langolango ino le whaamoe moe. E tolu a sol sanga inga whaawau o le awhai sol solo le vaya sole nei ma whaatupe le UN Trust Fund. O le polkalame aunga i le toe whaamalosi o tū maanga i whanua a Samoa ai o talitonunga whaakirisiano ma le whaaloalo whaapea ma le tūla fono. Ma ia ngā lulue whaatasi umai ta i o nuu o tina talavou o leo au nanga leo mtanga luenga o whaamsinonga pūlenga o whaamsinonga. Ma whaapupula atili ai le awa onga mono fotane i le aso mua le whaatinonga
O sana ia pisi nisi e tua ia imfa tamau ainga inai lona tangata malona ainga. Sauno ai le Presidente o le SVSG, Sili Niulina Jang, pau level e wala e whaamutai sa wanga i Samoa. Ole ngā lulu e whaatasi o tai o fio anga manuu e fofo le whaale tonu. E ala i le una ia whaamalosi le tā ua o tātawanga i whanua. Tali tonunga whaakerisiano, a mana i o le tulafono, e toe pou mātina e ai a inga manuu. E tolu afe fitu se lau 5 TALA, le seleni mai le UN Trust Fund, na tau au atu i le pulenu o solo le vaso tolu ai so soani i tāpenanga, o le mafutanga whaale o onga lea mo le tolu aso, ua tamua i anoa maalua i le vaso nei. Inisio TALA, e ese mai le savali i le tau le iwa i le tai au le so e whaalau ilo ai le sulu o ta longa malo o tau pulenga, o le asavali ai le tau langa ia pia. Leisi fo i sauninga i le tasi le awauli, ua whaonga ai fo i le awanoa whaalau ilo le sulu, mo so o se tasi le awai fia awa i le sao whaapaanga, a le whalainga o le sales i mulinuu, ma le matanga ruenga o le siusi o manga. I le lato fo i langolango e ala i le taala wawina o ota mai le sales restaurant i mulinuu, i le marketi ai savalalo, whaia umalava i le so luono Januali. Whaatasi ai ma le whaasavalinga o le sulu o ta alonga malo o le tau pulenga, mai le valu le tai au i le ofisa o leo ia pia, i le maoto le malo i le FOU, ma vala au li ai fo i le tunu e sa vali whaatasi ai peitai. Ua sa vali ai fo i le sifulta se nei masina, taluo na ta amilo mai le sulu i atunu uto ngia i tutono le 5 sela waso, ma le whaamoe moe, e taunu uai i le taimi e te tala aloa i ai ta longa a malo le tau pulenga Britannia Tele i Glasgow Skotilani i le aso lua sultolo yu lailo o luono. Wa amatai nei le whaatala noanga o le fufuanga le la o le tula fono male ami o tonu lu o luono lu o tolu tasi. A le Samoa Law and Justice Sector Plan, ma le fufuanga au tasi, ale mtanga rengo whaamsinonga, ma le whaafoeino tulanga tau whaamsinonga lu o luono lu o tolu tasi, the Corporate Plan. Ma wala au li ai, le pa ia o Samoa atoa e susu, ma tala atua au e whaai loa sa fina ngalo, i le whaatala noanga o nei fufuanga le la o le tula fono male ami o tonu, ma le mtanga rengo whaamsinonga, ma le whaafoeino tulanga tau whaamasnonga. Le aso lua le lua sufito Januali le iwa le tai au, e whai ai le maoto le toa salamasi na isongi. E peon whai lofa lawa i tele mai il tai fono le la le tula fono mle ami o tonu, pule silio le stala o mtanga rengo whaamsinonga le sunga papali i John Taimalelangi a Fele. E wha so le a whaatino i le fono wha le tau sanga a whaia o ngale. A mata mai le aso ngofua, i le aso lusfulono Januali le falta alo le a pia pāka i le iwa le tai au. Wa atofa mo whaia o ngā uma wa o ngā tulunga lua mo kolisia le malo, wa o ngā tūma otima o ngā e ka le sia, peitai. O le asi i ane le tau Messina Island Resort i le salua lua sulfitu mo sui pulea o ngā ale malo. Ma wha solo tuai le solulu i le fale lava lea, mo pulea o ngā uma lava, wa o ngā tūlanga lua, kolisi, mai a o ngā le malo ma o ngā tūma otima o ngā e ka le sia, peitai. E toe fo i atu i lea sa tofi le whale ta alo le pia pāka whaia o ngā uma, mō le whai ngā lotu e tālo si ai ngā luenga o le tausanga o ngā FOU, wa āmata lia mō le lumana i o Samoa. O le vai aso nei na mai ai fo i whaalau i loa, e whaapitoa wha aso mō le sila fia tili o whaia o ngā lotu ma o ngā tūma oti upolu, mō le Primary Curriculum Awareness Training. Po o le whaalau i loa ina o mata upu, o le amulimulita ia wa onga ia onga tūlanga lua. Mo whaia onga i vaenga FOU o le tō matau, ai o vaenga toe ilo i mata upu ea o inai whanau wa onga tūlanga lua. E au fiai mo le tausanga tasi, lua, tolu. Ia sanga whaamataali iai lea o ina o whanau nā mai vasenga tau a mata o le soifua o ina o le tamaititi i le whaitau tusi, ma le numera. Ma whaawawai lava o nā watu, ele mtanga ruenga wa onga e ala ia o onga o whaia onga, ia mauti noa solonga manuia taulumanga wa onga a whanau. Tala nao nei tu lama i lau le tio Polynesia ai manuia taulumanga o nei fo e songa fua.